Korekto, sí. Nos a tin aña pasá nos a tin un dia habrí hopi eksitoso i naturalmente hopi hende a pidi pa ripitié. Sigur esunnan ku no a logra pasa pasobra esunnan ku a bin a mira kon dushi ta pa bo kana riba tereno di LVV, topa otro hendenan, buska un koi kome, un koi kumpra, mata nan, haña informashon balioso. Dus nan a bisa nos pone atrobe pa nos bin i sigur esunnan ku a bin kaba a bisa nos nan lo bin sigur tambe e biaha aki tambe atrobe. Pa esunnan ku no a bini biaha pasá, kiko tur nan por spera riba e dia aki? Bon, souiso nos tin hopi standsnan di hendenan ku tin produktonan lokal, sea ta matanan òf semia òf kuminda, hapjes, koi bebe, kos ku nan mes a planta. Dus masha hopi variashon di produktonan. Naturalmente nos lo tin un kushina hopi bon sortí di LVV mes ku nos bar. Nos tin diferente zetjesnan, nos tin koi hunga pa mucha. Nos tin pintamentu di kara pa mucha. Pero al final ta bira un famia, un activity pa famianan, no? Pa tur hende bin huntu, enjoy nan mes riba e dia ei di ocho or pa dos or, riba e djasabra bin un bin tur. I mi ta kere sigur ta importante e demostrashon ku LVV lo bai hasi kon ta traha e hooi. Korekto, nos tin demostrashon di traha hooi, kòrta yerba, nos lo tin demostrashon tambe di planta ku hydroponics, nos tin un kòki speshal ta bin mustra bo kon di kushiná ku produktonan lokal, nos tin trahamentu di tera, dus bo por kumpra kos, bo por siña kos tambe. Danki pa bo tempu. Danki.